Ripengrang, angni bimungan Gabriel CH Marak ong·a. Anga na·simangna kan·dikgipa uiataniko uiatenga. Ia uiatanian tonic solfa notation jekon ring·ani bimik ine agana. Git note-ko skie ra·na sikenggipa pilak ripengrangna uiatenga. Ia uiatanian mongsongbate Dainadubi area-ni pilak manderangna ong·gen. Jekai Nisangram, Damas, Mendi, Gamra, Dudhnoi, Silpara, Mendima, Kalkuta, Samrak, Gairong, Chima Ampel, Wagi-a·si, Rongmil, Rongjeng, Gambil, Simseng Minol, Simseng Balkol, aro Unagri, Sepangjolo pilak dongenggipa songrangna uiatenga. Mingatgimin area-oni jemangan git note-ko skie ra·na gita sikengachim, na·simang Depasarangma Baptist Bipek Mondolini compound-o skie ra·na gita man·gen. Form on·ani tarik 12 January 2023-oni a·bachenge 6 February 2023-ona on·gen. Admission ka·ani date-ara 21 January 2023-oni a·bachenge 13 February 2023-o last ong·gen. Admission fees-ara mondolini gita watata man·giparangde 500 ong·gen. Indiba special-de rupees 600-ko ka·na gita nanggen. Iano ja·gittamna skie on·engani gimin monthly fees-koba gamna gita nanggen. Ja·gittamna 1500 ong·gen. Jemangan talbate ma·sina gita sikengachim, na·simang screen-o on·atenggipa phone number-na call ka·e sing·atna gita man·gen aro unbaksa anga ku·rangchiba mingatenga, 60091174.